Плохое качество. Почему плохое качество? Так. Если я уже у эфира, сябры, то вітаю, да, стоит, что я в эфире. Манипуляции есть, то есть мы мешами. Окей. Дайце, калі ласка, мне зваротную сувязь. Адзін чалавек толькі мяне глядзіць. Нічога страшнага. Зараз павісім немножко. Так, усім привіт. Всім привіт. Пропускаем. Так, гук добры, окей. Окей, нас два человека. О, уже два, отлично. Хорошо, паважаныя сябры, яшчэ павісім минутку-две, окей, хотя бы, чтобы было пять. У меня сегодня будет такі не то что экстренный выпуск, конечно же, не, но у мяне з'явілася добрая нагода выйсці сегодня ў эфир и пагаварыць о выборах у Каардынацыйную раду, аб выборах у Каардынацыйную раду. Денрой, здароў. Вось. Сегодня, помимо размовы, я думаю, ну, не то что размовы, а інфармацыі, якую я дам, я думаю, яна, дарэчы. Слухайце, гэта яшчэ одна такая незразумеласць, которая дыскрэдытуе всё, что у нас есть, хотя она, казалось бы, и так дыскрэдытавана дашчэнту. Что, нас 11 человек, добра, не будем цягнуць. Вось, паехалі. Зараз пачнем мы вось з гэтай фотачкі. Памятаеце, да? Гэтага цудоўнага чалавека, які за рэвалюцыю гатоў на ўсё, за нашу перамогу, но за 5 тысячаў у месяц. Ён выйшаў з Каардынацыйнай рады, падаецца, у кастрычніку 25 года и там сказал, что мне там, фу, всё, хотя он там был яшчэ ну, у папярэднім складзе. Вось. Ну, как аказалася, я сышоў з Каардынацыйнай рады, гэта былі толькі словы, а словамі Аляксандр Кныровіч, усе мы сведкі, валодае вельмі добра, лепей за шматлікіх нашых журналістаў, да. Вось. Ну, сёння мы, сябры, будзем разглядаць дакументы, таму што, ну, дакументы — гэта то самае фундаментальнае, не плёткі, не асабістыя адносіны, а толькі дакументы. Зараз я вам пакажу документ нумар 1. Это буду удалять. Вот он. То есть это самы настоящий афіцыйны польскі дакумент. Тут написано, значит, у версия, когда была створана фундация АИСТ. АИСТ — это что-то типа Аббы, да, только Аббе дали больше грошаў на развіцце прадпрымальніцтва, да. Абба з гэтай кропкі гледжання цікавей. З кропкі гледжання грошаў, чым Кныровіча асацыяцыя, вось. И вы видите, что 10.04 были внесены спісы. Это польскі дзяржаўны рэестр, КРС, кто не ведае, да, организация Stowarzyszenie АИСТ. Ну, номер КРС, а вось, когда она зарэгістравана. Вось. Ну і зараз это, ну, видно тады, калі там Кныровіч выйшаў, нет, Кныровіч из турмы выйшаў раней, он вышел у 21 годзе, ну, пока прыехаў. Вось, у 22-м. Ось, ён был прэзісам, прэзідэнтам гэтага ставарышэння. Вось. Ну, самае цікавае у нас пачынаецца ў сакавіку, 5 сакавіка 2026 года. Вот, бачыце, да? Дата даканання впісу. То есть там, значит, были изменены вось. История зменаў. То есть запись номер 8, дата 5 сакавіка, вот, и описание дата дадзеных у рэестры. І пасля вось гэтага змянення дадзеных у гэтым ставарышэнні, в этой арганізацыі з'яўляецца новы склад. Значыць, Андрэй Ягораў, яны робяць ракіроўку з Кныровічам, становіцца прэзісам, прэзідэнтам ставарышэння. Кныровіч ідзе ў чальцы праўлення, і вось тут появляется былы ідэолог, якога я стрыміў са Вроцлава, который был у меня на стрыме, былы настаўнік Андрэй Полас. Вось. З'яўляецца ў гэтай фундацыі. Ну, гэта яшчэ не самае цікавае. Там яшчэ з'яўляецца вядомы змагар, вядомы падлічыцель галасоў Ярослаў Бекіш, таксама такі вядомы, я бы сказал, з багатай грантавай гісторыяй. У гэтым нет нічога незаконнага, я падкрэсліваю. Усё, што я зараз скажу, хутчэй за ўсё, абсалютна законна, проста выклікае некаторыя пытанні, так? Вось. І яшчэ появился ў гэтай фундацыі Сяргей Стальмакоў. Зараз я, сябры, пакажу вам паперы, чтобы всё было вам вельмі добра бачна. Вось усе яны тут. Гэта адкрытыя дакументы. Я прыбраў песеля іхнія, хаця яны ёсць у адкрытым доступе. Ну, чтоб не было, ну, самі разумееце, да, то я ж не Наша Ніва, да. Я ж не зліваю людзей, як яны. Вось, калі ласка, гляньце. Вот самы ніжні. Самы ніжні Бекіш Ярослав, Сергей. Вось. То бок, хачу звярнуць, то бок, правідловей, чаму я звяртаю вашу увагу менавіта на гэтую дату 5 сакавіка 2026 года. То бок гэта было нядаўна, гэта, як кажуць, свежак. То бок ну, нельга ўжо сказаць, што яны там калісьці былі там знаёмыя даўным-даўно арганізавалі гэтую фундацыю. Нет. Гэтае, правільна сказаць, ставарышэнне, яно вось ствараецца ў нас на вачах падчас перадвыбарчай кампаніі. То бок і ўсе гэтыя людзі, которых я вам зараз назваў, яны так или інакш звязаны з каардынацыйнай радай. То есть Кныровіч і Ягораў — гэта заўзятары, Бекіш цэнтравы у цэнтр выбаркаме пры ліберы, да? То бок ён не першы раз, наколькі я ведаю, мінімум другі, а можа і больш. Вось Колас і Стальмакоў. Яны ўжо хадзілі у КР як прыхільнікі руха Прыкоп'ева і Егорова. І я вам скажу, што Сяргей Стальмакоў, ён ледзь не трапіў у каардынацыйную раду мінулага склікання. Ён быў 14-м, вось, а там прайшло 13 чалавек. Ну, так прынамсі напісана ў інтэрнэце, у адкрытых крыніцах. Вось, ну, пажадаем яму шчасця ў гэты раз. Я думаю, што ў гэты раз у яго ўсё атрымаецца, таму што менавіта ў гэты раз ён ідзе пад нумарам 3 у спісе. Вось, я думаю, прарвецца, дасць рады. Вось, ідзе ён у адным спісе, там, дзе лідар Андрэй Колас. Шмат яго было, ну, прынамсі, больш, чым там іншых, да? Цю Колас, Колас, везде дэбаты, дэбаты. Ось, нават і во Вроцлав ён прыязджаў, я яго падсвечваў, да. Дарэчы, слухайце, пастаўлю я зараз відос. Увага на экран. Чаго не ідзе? Короче, ладно, что-то идет буксовочка. Ну, нічога страшнага, сябры. Гэта менавіта той відос, калі ён кажа, што вы не знаете, хто за мной стаіць, якія ў мяне грошы. Это есть у меня на тэлеграм-канале. Подписывайтесь на яго. Ну, шкада, не пашоў відос, не будзем на ём тармазіцца. Ён зараз не настолькі важны. Вось. Не настолькі важны. Вось. Ну і Ярослав Бекеш. Ярослав Бекеш у гэтай камандзе на выбары ён ідзе як падлічыцель, падлічнік галасоў. Цікава, да? Вось. Вось. Ну, тут глядзіце, які яшчэ момант з гэтым ставарышэннем, да? То, што крэсла перайшло Ягораву фармальна, ну, я там не ведаю, навошта ім гэта трэба было, ну, праўда, не ведаю. Вось. Но пры гэтым усім па КРС у гэтай арганізацыі «Аіст» кожны член праўлення можа дзейнічаць самастойна. Вось таму і Колас, які з'яўляецца чальцом праўлення, зараз я вам падкіну тут схемачку, чтоб у вас было перад вачыма. Секу. Дзе яна, фірма? Вось это. Слушайте, я не понимаю, чаму у мяне не показываются, может, таму што з флешкі? Зараз, сябры, сорри. Вот, показываются, да? Нет, это не та немножко. Это не та, вот. Направление, вот. Звярніце увагу. Ось членик зажонду, Егоров сейчас. Вот, все они маюць голас, ім не патрэбна там во многом подпіс Егорова. Вось, самі з сябе, кожны з іх, і Колас, і Кныровіч, яны могуць прадстаўляць і «Аіст», і дзейнічаць ад імя «Аіста». Вось, ну, а то, што яны аказаліся усе разам у адной кропцы, вось гэта цікава. А у рэвізійнай камісіі, да, у рэвізійнай камісіі Бекеш і Стальмаков. Так, Бекеш, я вот вам сейчас закинул, что он зараз является чальцом комиссии, а вот ревизийная комиссия: Ярослав Бекеш и Сергей Стельмаков. Это все компания человека, который уже сышоў з каардынацыйнай рады, Александра Кныровича. Вось, і там подлічыцель галасоў. Ну, думаю, што гэта такія цікавыя моманты. Не ведаю, як вам, я лічу патрэбным гэта данесці да выбаршчыкаў. Я не ведаю, праўда, колькі іх будзе, будзе там хоць 1000 там ці колькі. Невядома, да? Ну, тым не менш. Так, ідзем далей. Андрэй Колас з'яўляецца трэцім кальцом праўлення АІСТа і ў кантэксце выбараў у каардынацыйную раду гэта становіцца вельмі цікавым. Бо калі Колас ідзе асобным блокам, то выбаршчык і глядач мае права ведаць. Ён адначасова, ну, з якога пераляку ён адначасова знаходзіцца ў адной польскай арганізацыі з Кныровічам і Ягоравым. Яшчэ раз, я не кажу, што гэта забаронена, я кажу, што гэта павінна быць зразумела і гэта павінна быць вядома гледачам, выбарцам. Вось. Колас — это не просто асобны блок. Колас — это член праўлення АІСТа. Ну, я спецыяльна гэта паўтараю, да? Ён жа там казаў: вы паглядзіце, вы не ведаеце, хто за мной стаіць, якія за мной грошы, што я вам тут буду зараз планы распавядаць. Вось. І зараз я вам пакажу, як у іх прапісаны прадстаўніцтва. Прадстаўніцтва не, мусіць, я гэта прадстаўніцтва і не ўзяў. Але калі вы пачакаеце, паважаныя сябры, кірункі дзейнасці, фірма, это не то. Зараз, сябры, я закіну, таму што гэта павінна ў меня была быць. І не вижу я яе. Сорян. Сорян, сорян, сейчас закіну. Кірункі дзейнасці, не кірункі дзейнасці, а прадстаўніцтва. Прадстаўніцтва, вось яна. Ну, это вось тое, што я вам казаў. Кто разбирается по-польски, ну, можете прочитать в оригинале. Вот. А пераводзіцца это, што кожны член праўлення можа самастойна прадстаўляць арганізацыю, у тым ліку браць маёмасныя абавязательствы. Вось. І тут гэты, яшчэ раз паўтаруся, пра важны юрыдычны момант: у гэтай структуры ўсё падпісвае не толькі прэзідэнт Андрэй Ягораў. Вось, у КРС напісана, што кожны член праўлення можа дзейнічаць самастойна. Вось. І гэта значыць, што і Кныровіч, і Колас як чальцы праўлення — гэта не дэкаратыўныя фігуры. Яны маюць права самастойна прадстаўляць АІСТ. Усе яны маюць паўнамоцтвы. Цікава, праўда? Так, ну а цяпер давайте пагаворым пра рэвізійную. А, я уже ее удалил. Рэвізійная камісія. Там, дзе Бекеш, і там, дзе Стэльмакоў. І вось тут мы бачым, я маю пад увагай, конечно, спадара Бекеша, мы бачым сувязь з выбарчым працэсам. Ось, таму што ён адначасова ўваходзіць у выбарчую камісію каардынацыйнай рады і у рэвізійную камісію АІСТа. І тут відавочнае пытанне пра канфлікт інтарэсаў і пра празрыстасць. Таму што я думаю, што выбарцы павінны ведаць, што чалавек з выбарчай камісіі находзіцца ў адной арганізацыі з такімі прыстойнымі людзьмі, як Кныровіч і Ягораў. Ну і Колас, конечно же. Вось я показывал вам уже скрын з Бекешам, дзе ён был пазначан як чалец камісіі ў каардынацыйную раду. Вось. Чалавек прям, карацей, АІСТ, можна сказаць на прыкладзе Бекеша, што АІСТ прысутнічае ў выбарчай камісіі каардынацыйнай рады. Ну, хіба не так? І мы ведаем, што як будуць падлічвацца галасы. Ніхто з нас праверыць проста не зможа. Няма механізма, магчыма, яго наўмысна няма, но праверыць мы не сможам. Што яны напішуць, як Ярмошына піша, то і будзе. Вось, ну і таксама немалаважная дэталь, то у той же, ну, перапісалі яны свой дакумент, который называется «Отпіс пэўны». Вот, і яны змянілі профіль дзейнасці. Яны змянілі профіль дзейнасці. Вось, калі ласка. Польскім языком. Вот, раней, вот вверху у них написано раней, старыя мэты АІСТа былі пра развіцця прадпрымальніцтва ў Польшы, падтрымку беларускіх прадпрымальнікаў у Польшы, адукацыю па прадпрымальніцтве, павышэнні кампетэнцыі прадпрымальнікаў. Вось, сябры, я не ведаю, шчыра вам скажу, для мяне гэта гучыць проста як нейкія там прыгожыя словы, но калі яны так працавалі, может быть, хто-небудзь знойдзецца, хто был у гэтых праграмах і каму гэта рэальна дапамагло. Ну, напишите, дайте зваротную сувязь, потому что, ну, няма у меня мэты, ну, там, накидывать просто так, там, да, потому что, ну, реально, может, люди працавалі, камусьці дапамагалі. Наконт табы я ведаю, что ніхто, я давно прашу, ніхто мне не казаў, можа, Кнырович там нешта рабіў с такой зарплатой со сваёй 5000 камусьці дапамагаў, не ведаю. Напишите, калі ласка. Вот, а зараз глядзіце, якія новыя мэты пасля упісу нумар 8. Развіццё грамадскага удзелу, салідарная падтрымка, механізмы удзелу і ўзаемадапамогі, грамадзянскія кампетэнцыі, развіццё лідарства, самаарганізацыя, прадстаўніцтва інтарэсаў супольнасці, абарона сацыяльных інтарэсаў беларусаў. Слухайте, Кнырович і абарона сацыяльных інтарэсаў беларусаў. Ну, такія, ведаеце, абсалютна рэчы, якія не могуць ніколі перасекчыся ў адной кропцы, на мой погляд. Потом супрацоўніцтва з дзяржаўнымі самакіравальнымі грамадскімі і прыватнымі структурамі. То бок, понимаете, да? То есть это вот всё робіцца зараз, да, у сакавіку, месяц-полтора таму назад. Раней АІСТ выглядаў як арганізацыя пра бізнес, пра беларускіх прадпрымальнікаў у Польшы, а ў 26 годзе статусныя мэты змяняюцца, і цяпер ужо не толькі бізнес, тут з'яўляюцца словы грамадскі ўдзел, салідарная падтрымка, грамадзянскія кампетэнцыі, лідарства. Вось, это ўжо не проста бізнес-клуб, гэта ўжо нешта накшталт грамадска-палітычнай інфраструктуры. Вось так, сябры. Бачыце, што. Не забывайце, калі ласка, ставіць лайкі. Глядзіць нас 42 чалавека, 12 лайкаў. Не забывайце, кто забыл, поставьте. Зараз я гляну, сябры, у чат, што вы тут напісалі ў чаце. Пытанняў пакуль што няма, даже не сомневалася пра гэтага персонажа. Всем добрый вечер. Объясните, о каких выборах идет речь. Ну, если как бы вы троллите, то как бы окей. Но если вы действительно не знаете, то я вам скажу, что на наступным тыдні будуць, ну, нібыта выбары у Каардынацыйную раду Беларусі чацвёртага склікання. Это выборами назвать нельга. Совершенно верно, глядзеў недавно апошнюю перадачу Павла Вусава на Еўрарадыё, раю паглядзець. Вельмі трапна, вельмі, ну, как бы лаканічна пра всё гэта ён сказал, да. Не засыпай, больше оптимизму. Ну, я просто працаваў цэлы дзень. Так, працаваў цэлы дзень, прыехаў, вось, і думаю, надо сёння мне зрабіць гэтую перадачу. Так, ну, таму што Здымаць відэа, скажу вам, сябры, і потом мантаваць — гэта вельмі такі трудаёмкі працэс, а вось так выйти, ну, пускай, да, уставший, может быть, сорян, вось, но стараюсь. И так, сейчас вот это нам нужна фирма. И пагаворым яшчэ, у нас еще будет гость, у нас же увидели Инну Широкую, вот, обнаженную. І яшчэ адзін чалавек хоча расказаць пра то, як яна яму дапамагала у адмоўным сэнсе. Ну, я кажу: «Ладно, калі ласка, главное, чтоб Наша Ніва там на нас не напала, як учора». Вось, это схема сувязя, вот видите. Вот, в центре ставажыства «Аист», просто оно наглядно. Вот, Кнырович — член правления, Егоров — президент, Колос — член правления, лидер, связанный с выбарчым блоком, Бекиш, ревизийная комиссия плюс выбарчая комиссия в Координационную раду, и Стальмаков, ревизийная комиссия «Аиста» и спіс «Колоса». І вось яны сашліся ўсе, і мы бачым зараз все просто, ну, наглядно складаецца ў одну схему. Гэта мы бачым не выпадковы набор прозвішчаў, мы бачым вузел, вузел, вузелочак. Вот у цэнтры «Аист», побач, обак усе астатнія. І зноў жа я падкрэслю, што я не сцвярджаю, што гэта незаконна, я не сцвярджаю, што тут ёсць нейкае злачынства, я сцвярджаю zupełnie іншае. Калі людзі удзельнічаюць у выбарах, выбарчай камісіі, палітычных блоках і адначасова находзяцца ў адной арганізацыі з Кныровічам і Ягоравым, гэта павінна быць адкрыта патлумачана выбарцам. Вось. Ну і пытанні, якія я бы хацеў задаць. Не знаю, там, выбарчай камісіі, Алене гэтай былой расследовательницы злачынстваў рэжыма Лукашенко. Яна там, по-моему, галоўная. Таму ж Бекішу, там всем астатнім, хто ў гэтай камісіі. Вось. Ці паведамляў, вось, дарэчы, ну, Андрэю можна напісаць, он яшчэ не замацярэў, можа, і адкажа. Ці паведамляў «Колас» выбарцам, што ён уваходзіць у праўленне «Аист» разам з Кныровічам і Егоровым? Як вам такой вопрос? Калі падабаецца, стаўце плюсик. Калі не падабаецца, стаўце мінусик. Ці паведамляў Бекіш, як член выбарчай камісіі, што ён адначасова ўваходзіць у рэвізійную камісію «Аиста»? Плюсик и минусик. Если падабаецца, плюсик, если нет, минусик. Ці бачыць выбарчая камісія, Алена, блин, забыл фамилию, что вообще с головой? Мне написали, что у меня деменция. Я думаю, что гэта может быть и так. Чы бачыць выбарчая камісія ў гэтым патэнцыйны канфлікт інтарэсаў? І, дарэчы, если вы бачыце, ну, таксама можете пра гэта напісаць. Чаму, тоже цікавы момант, менавіта 5, ну, ладно, чаму вось зусім недавно адбылася такая канцэнтрацыя людзей, которые прымаюць удзел у выбарах у адной структуры? Як там яны усе аказаліся? Так, сорян, что-то причесочка не очень. Так. Чаму «Аист» змяніў мэты з прадпрымальніцтва на грамадска-палітычныя мэты? Менавіта вот зараз, у гэтую кадэнцыю, у новую волну выбараў. Калі Кныровіч кажа, што завязаў з Каардынацыйнай рады, што гэта значыць на практыцы? То, калі яго людзі і партнёры застаюцца ў выбарчым працэсе. Вось такія, сябры, у мяне былі пытанні. Я лічу, гэта інфармацыя, ну, я лічу, што это важная інфармацыя, ну, потому что ну, як так? Ну, як так? Или это не істотна для Кныровича, который сышоў з Каардынацыйнай рады? Ну, наверно, так. І проста яшчэ раз хачу звярнуць вашу увагу, паважаныя сябры, што я спецыяльна раблю гэты акцэнт на такіх людзей, якіх у структурах дэмсіл вельмі вялікая колькасць. І я лічу, што, магчыма, я перадузяты, ну, ім не месца ўвогуле ў гэтых працэсах. Ім не патрэбна беларус, ім не патрэбна там ніякая там нацыянальныя інтарэсы. У іх інтарэс адзін: зарабіць грошаў на беларускай справе. Пакуль яшчэ куецца, пакуль іх даюць, іх трэба браць, асваиваць. І вось яны уже і людзям хочуць там дапамагаць, да, как этот ЦБС. Можа, знайшлі там кабінеты, куды зайсці, дзе ім падкінуць. Таму што, ну, вы ведаеце, хто такі Кныровіч, хто такі Егораў, вось, Андрэй Колас таксама вельмі цікавы персанаж. Я нават не чакаў. Ну, я думала, што з ім нешта такое не то, да? Так, ну што, паважанае спадарства, давайте зараз перайдзем да другой часткі марлезонскага балета. І я запрашаю Алексея Романова, вы яго уже ведаеце. У нас было з ім неаднойчы эфір. Я показывал фильм про его, как его Байхелп киданул с зубами. Потым, дзякую Богу, всё наладилось. Не ведаю, там дапамагло ему маё кіно, не дапамагло, но зубы ему зрабілі і поправили здоровье. Там он ходил по лекарам, ездил у Варшаву. Ну, вось ён хоча, как говорит один одиозный вядучы, дополнить тему. Так, добрый вечер. Добрый вечер вам, Сергей. Ну, нам и сколько? 47 человек нас глядзіць. Добра. Алексей, з якой нагоды? Я-то как бы знаю, патлумачце гледачам, давайте Ну, вот это. по делу. Здравствуйте вам, дорогие мои белорусы, родные сограждане, земляки, кто смотрит Сергея. Вот. Сергей, я вас не вижу почему-то. Вы меня не будете бачыць, главное, каб вы меня чулі. Я понял вас. Ну, меня бачно или тоже там только чутно? Нет, ну я же Да? бачу, что на экране. Нет, все бачно. Там А, даже ну, Мельникова стоит в полуоборота нам спиной. Ну, все как бы четко. Потом поглядите картинку. Мгм. Ну, вот это как бы недавно ко мне обратились люди из Координационной Рады, ну, из этого созыва, как бы они там ответственные люди, и говорят, Не, секундочку, секундочку. Это публичные люди, называйте одразу прозвище их. Ой, ну, там девочка одна, она говорит: я предоставить комиссию при Координационной Раде там о поведении широкой такой Инны. Мгм. Ну, это, и, говорит, расскажите, вот пару лет назад, ну, в 24 году, у вас там с ней произошло одно недоразумение. Ну, вы могли бы это рассказать, чтобы я предоставил, смогла предоставить эти, вот это самое, ну, все эти ваши факты. Вот, и как она говорит, как я знаю, это еще не с одними вами это такое происходило. Вот, чтобы я могла предоставить это в Координационную Раду, там, на комиссию, чтобы все видели, ну, на обсуждение, чтобы все видели, что за человек рвется в эту Координационную Раду этого созыва, пятого, там, да? Ну, и вот хочу рассказать. Ну, а тут буквально вчера тоже Олег Кулеша написал. Говорит, расскажи, пожалуйста, что у вас там такое, ну, людям, он-то знает так, как бы вкратце там. Говорит, расскажи, потому что многие не знают, но хотели бы узнать, расповеди. Я говорю, ты я уже простил. Ну, я, в принципе, что простил? Это же как бы не мои деньги, это деньги обычных белорусов, что Не-не-не, собирали. Секундочку, непонятно. Вы расскажите, ну, как-то вы уже деньги, вам дапамагала Инна Широкая, так, которая сейчас идет в Она Координационную мне Раду. помогала, как бы, а это самое. Мне, ну, я, если можно, я начну с самого начала, там, ну, с самого начала. Начало ну, 2024 года, январь месяц. Ко мне в дом ворвались в 6 утра, только прозвенело там, ворвались ко мне эти как каратели, силовики, поставили на колени там меня, поставили на колени там моих свояков, кандидата медицинских наук, родственницу мою. Ну, представляете, там, ну, им же все равно кого они будут убивать, как мне один говорил этот самый в центральном отделе Гомеля. Говорит, да если понадобится, мы половину Беларуси перестреляем. Он прямо мне таки говорил. Ну, ладно. Короче, поставили и как бы забрали меня в КГБ. Вот. И там такое дело по всей Беларуси, оказывается, хапун произошел, что за подписки мне дали месяц, 15 и 15, не выходя из ИВС, из этого. И дали огромный штраф, иск повесили за Innate Hellby. Ну, когда я освободился в 21 году, где вот ребята из Innate Hellby, ну, из этого, как, ну, помощь это продуктовая, оказывали мне помощь там люди со всего мира, но они мне повесили это, там, иск такой, чтобы выплатить все, что у меня было, все деньги, которые покупали, ну, на которые покупали люди, в доход государства. Можно подумать, они мне это покупали там. Ну ладно. И 800 рублей теми деньгами штраф дали. Для меня это неподъемная сумма была, потому что, ну, очень огромная, несколько тысяч вообще получилось. Мне за ИВС заплатить, потом и за, ну, эти штрафы заплатить, иск заплатить. Короче, много там и вот получилось так, ну, за месяц ИВСа. У меня какие-то деньги были, и мне не хватало, ну, я предоставил документы все, справки, предоставил BuySoul, BuyHelp, там, в страну для жизни, говорю, вот, у меня есть какие-то деньги, ну, надо вот еще, 420 евро получилось. BuySoul мне собрали эти деньги, но Алексей Леончик, передали Леончику, как я понял, ну, и Алексей мне написал, говорит, пока заминка передачи, ну, это же перевести их надо в Беларусь. Говорит, подожди немножечко, и мы тебе все сделаем. Не хотим, чтобы тут оборвалось что-то, накрылось. Ну, я так, а как? А тут ко мне начали ходить уже эти самые судоисполнители. Там, можно сказать, жили. Забрали мне там планшет новый, только купил рассрочку планшет, забрали мне, конфисковали его. Говорит, как будут деньги, будешь выплачивать, мы тебе его вернем. Ну, не вернулись, понятно, я уехал. Потом мне, короче, в этом процессе уже все, я месяц сидел в ИВС, эти штрафы дали мне, я уже вернулся домой, все. Мне вызывают в Минск, в Следственный комитет. Женщина мне, ну, которая там дважды присылала деньги, там по 15 рублей в колонию дважды. Вот против нее возбудили уголовное дело, и я как свидетель шел. Я говорю, я не знаю, там, кто мне, я даже отряднику, начальника отряда говорю, отправляйте назад, а он не хотел. Говорю, обвиняйте вы начальника отряда, почему он не возвращал эти деньги? Вот, потом там и другую женщину еще, потом меня в Гомельском следственный комитет вызвали по запросу Гродненского. То же самое мне с Гродно, девочка там присылала деньги, ну то же самое такое вот. И мне сами эти каратели говорят, тебе лучше уехать, потому что сейчас нам, говорит, ничего не стоит переквалифицировать тебя из свидетелей в обвиняемого. Против меня уже сейчас, буквально вот на той неделе был обыск в Гомеле моих свояков, там это самое, меня возвысили, я связался с этим следователем, который там был, ну, в квартире. Дали мне с ним поговорить, там телефон дали по вайберу. Так это самое, 361 статья, часть 1, 2. Вот возбудили уголовное дело в отношении меня. Ну, короче, вот это самое. И тут эти ходят, конфисковывают там все. И я уже решил выехать, потому что, ну, уже угроза была возбуждения уголовного дела по Энергилбаю, ну, мне же продукты подавали, потом я там начал передавать, мне там Байсол денежку прислал, я тоже людям раздал, ну, и там пересылал по карте, ну, картами, через карточку пересылал, ну, помогал же тоже там понемножку, ну, присылал, там, раздал, короче. Раздавал тоже продукты и деньги. Ну, ладно, и вот меня, короче, это самое, уже была угроза возбуждения уголовного дела, и мне пришлось выехать. Вот. Но прежде чем выехать куда? В никуда. Ну, я связался с Леончиком, связался там с Байсолом, с Байхелом. Ну, опять же, говорю, тут не выехать. С Светланой Георгиевной разговаривал. Но она мне говорит, едь, короче, в посольство Литвы в Минске, тебе быстренько сделают. А мне плохо стало, ну, панкреатит хронический. Приступ, прихватил ее в больнице, провалялся. У меня там были документы, что я лежал, ну, в то время в больнице. Вот не смог я в это время выехать, когда Светлана Георгиевна там разговаривала. Ну, когда разговаривал с ней, она мне сказала ехать в посольство литовское. Хорошо. И тут это вышла ассоциация политневольных. Беларуси. Ну и там это как главное была Инна Широкая такая. Я ее не знал до этого. Мы с ней несколько раз связывались по Зуму, по видео, общались. Но я ей говорю, пожалуйста, говорю: «Инна, такое дело, собрали мне деньги, не могут передать. А мне сейчас и как бы это самое, и заплатить штраф, потому что как выезжать, ну и как и на лекарства мне надо было, вот, какие-то нам деньги купить, ну, с собой, противораковые, противовоспалительные, вот, ну, пью такие лекарства, но мне это сейчас бесплатно их дают, а в Беларуси это бесплатно лекарств нет». Ну и, короче, она говорит: «Да какие проблемы? Давай, говорит, ты скажи Леончику, мы тебя быстренько в течение 2 дней, эти деньги будут у тебя. Дорога чистая, проверенная, не один раз уже использовалась, не для тебя одного». Говорит, мы же деньги передавали, как она мне сказала, говорит, ну, я же когда освободился, мне в санаторий купили путевку там на 10 дней у нас ну, под Светлогорском, Серебряные Ключи. Говорит, ну, у нас все проверено, 100%, получишь деньги, передадим тебе, все будет отлично. Не волнуйся. Только скажи Леончику, чтобы он дал команду, чтобы мне деньги перевели. 420 евро. Ну, я пишу Алексею. Говорю: «Алексей, передайте надо Инне Широкой, она там говорит, что может передать деньги в Беларусь». Ну, он без вопросов, что, мне ему какая разница. Не хочешь дать, давай, на, получи. Отдает, передает эти деньги, как я понял. Ну, она мне говорит: «Да, все, получила деньги, все, отправили. 2 дня и получишь». Ну, естественно, проходит 2 дня, проходит неделя, 2 недели, ну, ничего нету. Я к Ине говорю: «Инна, а что с деньгами?» «Не волнуйся, заминка, деньги будут, все хорошо». Потом говорит, ну я опять с ней связываюсь. Говорю: «Инна, так что это, где деньги? Ты же сказала, что перевела, там у тебя дорога все чистая, все хорошо, все отлично, не это самое, проверенное все». Она говорит, твои деньги, короче, говорит, мы отправили на карточку Беларусь банка. Это вот все переводы за границы прямо отправили 420 евро на карточку Беларусь банка. Прямо мне в наглую говорит. И тут же я товарищам своим, ну, своим приятелям, друзьям пишу, а они тоже уже все за границей, один в Италии, один в Израиле, один в Польше, в Германии. Они говорят, да чушь. Это, говорит, не знать, что это самое, что все под контролем силовых структур Беларуси. Ну, какой дурак, это каким надо быть идиотом, что на белорусскую карту. Ты скажи, пускай она пришлет скриншот. Но, естественно, никакого скриншота она не прислала. Прислала мне какую-то левую, какую-то чушь. Вообще, там набор цифр просто. Все, ну, ни фамилии, ничего нету там, вообще ничего. Я не знаю, что она там такое сфотографировала, прислала. У вас это есть? У вас это есть? Нет, у меня в данный момент этого нету, но это есть в переписке там должно быть. Если переписывал, вел переписку, все. Говорю, ну нет, я же выезжал, то все же пришлось мне почистить весь телефон. Ничего у меня не осталось. Да, Так я понимаю, что надо было. Так подождите, вы говорите, что она себе присвоила ваши гроши, 420 евро, которые вам дал Леончик, правильно? Я не говорю, что она присвоила. И она же, видите, настаивает. Она угрожает тут. Она и тогда мне угрожала, и всем пацанам угрожала. Там, говорит, мы это самое, я в суд на вас подам, там, что вы на меня обвиняете. И как я же не знаю. Зачем мне это, чтобы она в суд? Она и сейчас мне буквально вчера говорит, я пойду в полицию, пойдем разбираться. Ну, вчера тоже Кулеш Олег поднял вопрос этот, там, громаде, ну, наши эти, громада. Вот. В телеграм-канале там. И она Подождите, нет, давайте разберемся. Ей Леончик дал 420 евро по вашей просьбе, чтобы она их вам отослала. Она их вам отослала? Ну, мне она не отсылала ничего. А как она сказала, что отослала? Но вы их не получили? Нет, конечно. Она не мне их отсылала. Она, как она объяснила, говорит, мы передадим человеку, тот человек в Беларуси или сам проведет, или перешлет тебе уже белорусскими. Я говорю, да какие проблемы? Никаких проблем нет. Мне хоть китайскими тугриками, какая разница? Ну. Потом она мне, вот все, говорит, все. Потом она мне заявляет, из-за этих денег, ну на карту какого-то бывшего политзека, которого уже в Беларуси давно нет. Вот. И к этим, ну, к его родственникам, у кого карточка, ну это она мне так говорит, приехали уже силовики, провели допрос, там, допрашивали обыск, говорит, из твоих денег меня сделал уже виноватым. Ну, а это есть такое, ну, там в списках. Ну, окей, хорошо, Алексей, я понял. Так вам вообще эти деньги вернули, ну, пришли? Нет, нет, Вообще не пришли? нет, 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 нет. То есть как ей Леончик их отдал, так вы их до сих пор не получили? Не получил. Так это только начало. Потом, короче, эта Инна говорит, ну, я же пытаю, как бы там всех людей поднял. Вот, ну, Олега там, ну, своих друзей гомельских там поднял. Вот. Потом Виталий там, Жук, такой он в Италии. Ну, вот тот уже там начал сильно там вытрясать, там разбираться, где деньги. Там подняли кипиш, она мне пишет, короче. А, ну она мне пишет, да, говорит, мы, короче, я перевела деньги уже как другому человеку. Тоже, говорит, освободился он в Бресте, у него свой бизнес, он тебе их передаст. А у него, я связываюсь с этим человеком. И главное, да, ну, как-то дала мне возможность связаться с этим человеком, поговорить. А он уже собирался продавать свой, у него автомастерская в Бресте была. И он мне скидывает свой, прямо мне видео скидывает, ну и это самое, и скидывает фотографии прихода-расхода, ну у него же там всё официально, говорит, смотри, пожалуйста, вот мой счет, никаких 420 евро здесь нет и близко. Никто мне не высылал. Ну, там Ну, мужчина. понятно, понятно. Так это, ладно, потом она мне, короче, это самое, ну и тут же подняли все шум, эту Нину начали там, Ину, начали допрашивать, где деньги, там уже недоверие, ну подняли так в интернете. Она мне пишет, ты вот И кто, а, натворил а кто, а кто поднял, кто поднял? Ну, В, Борис, ну, там в группах или подняли, там, может, Зазулинская там или кто? Зазулинскую я не знаю, Или, может, Зазулинскую кто. Тихановская, она ж с вами Нет, нет, там на нет. короткой ноге. Нет, нет, не Светлана Нет? Георгиевна, нет, нет. Ну, мои друзья, очень хорошие Понятно. люди. С этой ассоциацией политвязней Беларуси, ну, они как бы там поссорились, разошлись, она их там повыгоняла со своей этой АПБ, вот, так они там что-то такое, не знаю я. Вот. Но они реально, есть переписка, я могу даже там показать, ей, она мне даже Инна сама там скинула вчера, ну не мне, а как бы в общий чат наш, этот флут там, ну флут там что-то, ну, этот самый, у нас есть это что там, висит. Вот, и, короче, это Инна говорит, ты, говорит, на меня щас тут такой бочки, говорит, ты меня так опозорил, это она мне заявляет. Я говорю, Инна, ну я что, виноват, что ли? Ты, ну, я просто сказал людям, что мне то, что тебе деньги передали, ты их получила, куда ты их отправила, не отправила, я не знаю. Ты мне такого ясного ответа не сказала. 2 раза, 2 людей сказала, что двоим человекам перевела деньги мои. Вот. Но один вообще конкретно сказал, никаких денег нет, ничего она мне не присылала. Он свои деньги, потому что он там продавал бизнес, на свою автомастерскую, он мне 200 рублей прислал. Я говорю, ну у меня вообще денег нету. Вот представляешь, после всех обысков, конфискации, там, после, ну, после ИВС этого, у меня, говорю, денег нету. Ну, короче, это Инна говорит, давай так, я тебя попрошу, ты напиши, что мы с тобой разобрались с деньгами, вот, а ты, ну, и что это самое, ты, я тебе все получу, ну, короче, все передала, вот, ты напиши там в группе, а я тебе буду понемножку как бы возвращать. Я, ну, она настаивает на том, что она не виновата. Ну, я не знаю, может быть, она и не виновата. Ну, как? Доказательств нет. Того, что она отсылала, денег нет. Доказательств она мне так еще не предоставила. Конкретно, что вот она вот 420 евро мне прислала там. Куда она и послала на тот момент? Она мне этого ничего не показала. Ну, понятно, понятно, Алексей. Ну, а чем эта история закончилась? Понятно, потому что мы зараз пережевываем одно и то же, как бы. Ну да, да. История не закончилась ничем. Ой, ладно, я вам скажу. Вызывают меня в одно хитрое место в Гомеле. Понимаете меня куда? Не в милицию. Вызывают. Позвонили прямо, Алексей Улдашевич, подойдите. Я пришел у нас в Гомеле. И мне прямо так, ну, говорят, ты отстань от Инны Широкой. Хватит ее, ну, как бы это самое. Не-не-не, Ты вот понимаешь. давайте подточним, а куда вас вызвали? Я не понял, куда вас Ну, вызвали. не в милицию только, в другое место вызвали. Не, ну куда? Может, там в стрип-клуб, я не знаю, куда, потому что... Стрип-клуб, нет. Меня вызвали, которая повыше милиции, контору, как это называется. КДБ? Да. И сказали, Говорит, чтобы вы не трогали Инну? Они мало того сказали, они сначала так, ну, жестко, конечно, это сначала меня запугали там, начали пугать, что ты сейчас отсюда не выйдешь, мы тебе ноги переломаем, там, хуяем, короче, такую вот хуйню. Вот, ну, прошу прощения. Не-не-не, не И ругайтесь, это не ругайтесь. Да, простите. Ну, потом, короче, это самое, ну, что ты там, ну, короче, тебе плохо живется в Белоруссии, вот, так дорога открыта, едь, я тебе там могу сказать, ну, я даже не знаю, как его там, кто, ну, они там знают эти, кто со мной разговаривал, я не спрашивал, они мне не представлялись. Короче, говорит, я дам команду тебя губопик вывезет на границу, выкинут, там тебе литовцы ноги переломают, поползешь назад в Беларусь, ну, такое дело. Вот. И потом уже в конце говорят, что тебе там эта Инна сделала широкая, что ты там на нее пишешь, наезды какие-то там тупые, какие деньги, сейчас мы тебя тут за связь с этими организациями, как они сказали, ну, с экстремистскими организациями, что тебе там деньги пересылают, ты выхватишь по полной, там, короче, отстань, все, успокойся, забудь про какие деньги. Вот так вот, представляете? Вот так мне прямо и сказали. А вы этот разговор записали у них или не? Или не? Чем я запишу? В КГБ? Ну, не, ну понятно. Значит, смотрите, мне атрымоўваецца, нужно будет Инну абавязкова запрашаць на эфир. Я завтра отрежу ей гэты кавалак с вами, потому что атрымоўваецца, что у вас есть только словы, правильно? Только Ну, словы. словы, да, ну ты словы словами, а есть эти самые переписка есть. Она же даже Хорошо. скинула. Там люди написали статью. Хорошо, Про это видео. скиньте мне, калі ласка, перапіску, чтоб калі мы с ней сустрэнемся, чтоб у меня было что, и шкада, что зараз у меня нема, вы А мне вы у нее спросите, это она скидывала, у нее все это есть. Не, ну она, ну как бы мы ж, вы ж Хорошо. про ее зараз скажете, павінна у вас быть спачатку. Ну вот мне Вось. такое сказали, все. И поэтому я сразу же прекратил, ну, все это самое. Ну, потому что денег, я, как и понял, я не увижу моих, там, что для меня народ собирал, белорусы. Все, думаю, да ну его в баню, лучше я тихонечко уеду, блядь, и это самое. Что-то вы Ну, разошлись, Алексей. Ладно, давайте тогда. Все, понятно, вы рассказали. И я так понял, что вы будете голосовать в Координационную Раду за нее, за ее блок, за белорусов действия. Потому что это былые политзаключенные почти все, кроме Щегельского. Да? Все, Я никогда не голосовал, я не знаю. Но я за Светлану Георгиевну, она для меня единственный законный представитель власти, там, что бы кто ни говорил. Ну. Хорошо. Дзякуй вам вялікі за то, что вы записали гэтую сустрэчу ў Беластоке. Яна такая вызвала резонанс. Ну, мы ж демократию строим, правильно? Да. Вось. Добра тады, Алексей, усяго вам добрага. Дзякуй, што вы паведамілі нам пра Іну. Мы з Інай абавязкова свяжемся і паразмаўляем, таму што, ну, трэба ж выслухоўваць два бока, правильно? Да, Мы ж не наша Но она, нива. видите, она мне угрожает, она даже вчера написала мне, я же, пойдем с тобой в полицию, говорю, ну пойдем, пожалуйста, все, что я это помню, я все расскажу, что мне скрывать. Ну, просто я вот не говорил про это, что меня вызывали в контору в эту, из-за нее, можно сказать. Хорошо, ну, если что, если будет такой вариант, она скажет, я хочу, чтоб со мной Романов был вместе в эфире, вы придете на эфир? Конечно. Хорошо, все тогда, Алексей, вялікі дзякуй вам за то, что пришли на наш канал, до наших гледачоў. Вось, развітвайцеся, і я крышечку працягну. Вось. Слушай, до свидания, мои дорогие белорусы. Жыве Беларусь и будет жить вечно. Ну да. Счастливо. Да, да пабачэння. Да До пабачэння. пабачэння. Сябры, я зараз яшчэ кое-што вам покажу і скажу перад тым, як расстацца, конечно, вялікі дзякуй Васіліне і Аксане Якушык, которые кожны мой эфир донатяць мне. Дзякуй вам вялікі. Вось, я просто не, может, вы думаете, что я специально выхожу у эфир дзеля гэтага. Дзякуй вам вялікі. Шаноўнае спадарства, дзякую вам за тое, што вы прымаеце актыўна удзел, пішаце. Наконт учорашняга, да? Наконт пані Галіны Іванаўны. Бачылі, да, як хутка зрэагавала наша Ніва. Я думаю, что такой был маленький коммент, короткий. Ситуации от Ксении. И такая вялікая артыкул ад Дулінай. Ну, не ведаю, я магу і Дуліну запрасіць, мне як бы ўсё роўна. Вось. Ну, Луцкіна не захацела размаўляць, ну окей. Дык вось, што думаю пра «Нашу Ніву»? Думаю, што ўсё ж такі такая рэакцыя, яна абумоўлена тым, што гэта чамусьці балюча, да? Таму што, ну, напрыклад, глядзіце, патлумачу сваю пазіцыю, да. Чалавек хоча сказаць, чалавек казала на радыё «Свабода», чалавек казала «Нашай Ніве». Гэта не надрукавалі. Чалавек 22 красавіка гэта казал публічна, там мне сказали, я не правяраў, сказалі, што там была мост і што там была радыёрацыя. Яны гэтым не зацікавіліся. Чаму? Пытанне, да? Чаму пра гэта не хочуць пісаць? Чаму гэта не цікава? Чаму не цікава было пісаць пра рабоў Машэнскага, которые таксама хадзілі і ў «Зеркало», і у «Нашу Ніву», як яны казалі, Виктор Пархімчык мне казаў. Непонятно, да? То есть, ну, вы же СМИ, вы же павінны раскруціць, калі чалавек хлусіць, вы павінны гэта вывесці на чыстую воду. Ну, нельга так гэта спускаць. Типа, что это нейкі бруд, нейкі там бульбасрач. Это не бульбасрач. Это нармальныя пытанні празрыстасці і людской годнасці. Если люди у турме для таго, каб самім выкарыстацца, выкарабкацца, выжыць, шлі па галавам другіх, праз іх пакуты, здавалі іх, супрацоўнічалі, вось, то як гэта можа быць? І потым, ладно, калі гэта там нейкі там просты чалавек, да, там, ну, мало ли там, всякие бываюць, да, ну, хаця гэта тут таксама недаравальна. Ну, калі чалавек прэтэндуе на тое, што он будзе прадстаўляць беларусаў, ну, это вообще пиздец. Ну, я зараз нічога не кажу ну, наконт Луцкіной, но калі чалавек ідзе ў Каардынацыйную раду, будзе казаць: «Я прадстаўляю беларусаў», і калі Галіна Івановна кажа праўду, праз яе людзі пакутавалі, іх садзілі ў ШИЗО, ну то ну его нафиг. Ну, такі маральны вопрос там ёсць. І, дарэчы, мне напісала мне Галіна Івановна у сёння, што яна звярталася ў «Краіну для жыцця». Вот. Ну, она кажа, што ей адмовілі. Вось. Добрый дзень, мы вельмі рады бачыць вас на свабодзе. На жаль, нашы праграмы не накіраваныя на дапамогу вызваленым палітвязням. Аднак разам з нашымі партнёрамі мы можам арганізаваць дапамогу ў выглядзе прадуктовага кошыка, калі вы яшчэ яго не атрымлівалі ад нашых партнёраў «Дысідэнт» і «Байсол». Наша дапамога накіраваная, вось самае, для чаго я гэты цытую вам, чытаю гэты урывак. Наша дапамога накіраваная на палітвязняў, якія знаходзяцца ў Рэспубліцы Беларусь на дамашняй хіміі, хіміі з накіраваннем, у СІЗА, калоніях і турмах. І якое у меня ўзнікае пытанне? Якім чынам яны камусьці дапамагаюць у Беларусі? Хто у них наважыцца ўзяць нейкую дапамогу? После усех гэтых сліваў, хто ў іх возьме? Ну, бля, ну хто ў них возьме, чтоб яшчэ раз пасадзілі кагосьці? Чтоб яшчэ раз там ну, па новай начаць там крутой маршрут в тюрягу? Каму гэта трэба? І якая там дапамога? 300 еўра? Пастаўце сябе на место любой сям'і, любога чалавека, які выйшаў з турмы. І вось я вам скажу, вось вам, напрыклад, кажуць, дапамога 10 тысяч долараў, 10 тысяч. Ну, возьмете вы их, будучи в Беларуси? А я уже не говорю про 300 или про 1000. Понимаете? Я про это просто не кажу. Хто на гэта пойдзе? Я думаю, что это просто такое вось отбрехивание, да, что Мы не помогаем, потому что мы тем, они там, и они никому не могут дапамагчы. Вось, напрыклад, я ведаю человека, который недавно прыйшоў, і там полная цішыня, полная цішыня. Вось. І выглядае всё гэта так, што грошаў нет, грошы яны кудысьці сыходзяць. Я нічога не хачу сказаць дрэннага там, напрыклад, пра той жа "Дысідэнт", таму што не ведаю нічога. Не, ну, напрыклад, "Байсол", да, і "Дысідэнт". Пра "Байсол" я дакладна ведаю. "Дысідэнт" я не правяраў, потому что мне "Байсол", Стрыжак, там была крышку асабістая. Он сказал: "Проверь мои справаздачы". Я проверил, там говно. Всё, ну вось. А з "Дысідэнтам" я нічога не правяраў іхніх справаздач, ничего сказаць не буду, і часу ў мяне у дадзены момант на гэта проста, ну, няма. Вось. І тут дапамагаць я не ведаю. Хтосьці мне там напісаў, што Галина, значит, она там никогда не была политической там и поэтому чё она офигела там претендовать на помощь. Я такой думаю: "Бля, а кто вот из этих вот челов, да, которые зараз прадстаўляюць беларусаў, там вот этих вот, ну, напрыклад, Михаил Кирилюк там, да вообще там целая куча вообще непонятных людей, которые просто даже просто приехали сюда и чамусьці вырашылі, што яны дастойны годнага жыцця, да. А тыя, которые там седзелі 5 гадоў у турме, мне вообще, напрыклад, не важно, да. Чалавек пусціў, я не хацеў у яе учора нічога пытацца такога, да, што яна там адчувае, там пусціла і получила 20 гадоў. І я вам скажу, што я, напрыклад, Аўтуховіча вельмі паважаю. Ну, і гэтую групу всю, которая там пакутуе, которым далі аграменныя тэрміны, чтоб какой-то там кто-то там казаў, што там яна не была палітычнай. Ну, не ведаю я. Яна адседзела 5 гадоў. Жанчына, которой 61 года нараджэння, адсядзела 5 гадоў за канкрэтную палітычную рэч. Ось. 5 гадоў. З дрэнным здароўем. У яе вялікія праблемы са здароўем. Вось, і поэтому такое гаварыць, і то, што вось яны такія адпіскі пішуць, ну, гэта смеху варта. Насамрэч. Гэта кажа, што всё у нас вельмі моцна прагніла. У іх, ну, уже просто, можа, скончыліся деньги, ну, больше не даюць ім или стали давать меньше на палітзняволеных. Если Коуэлл выпустит всех палітзняволеных, а на што яны будуць прасіць? Ну, на што? На каардынацыйную раду? Ну, дарэчы, з каардынацыйнай радай вось такая вось штука. Вось это Інна Шырокая, которая ідзе з гэтым спісам, я её запрашу ў эфір. Вось. Сябры, дзякуй вялікі. Зараз пачытаю яшчэ, можа, штосьці вы пісалі ў чаце. Пачытаем чат і будзем развітвацца. Так, вось чацік наш. Зовите Усова яшчэ на эфир, окей. Ближайший эфир у меня будет может быть, завтра еще будет эфир, ну, там новые люди на мяне павыходзілі, хочуць размаўляць, но думаю, вельмі файна. Вось, не засыпаю. Так, ну так, зовите Усова, да, позову Усова. Один клубочек дармоедов, схематоз на схематозе. Не, ну просто вы ведаеце, меня просто, ну, ванитует от этого, да, то есть они настолько, ну, охуевшие, что, бля, вообще ничего, ну, вы понимаете, то есть это ж понятно, что мне вот эту фундацию прислали, да, прислал человек, который постоянно со мной на связи, я бы сам не нашел. Но они-то про это никому не говорят, понимаете? Они-то про это не говорят, и они вот это вот крутят. И то, что этот Кнырович, ну, блин, вот он там как-то писал, что он мог бы со мной выйти в эфир, но он мне настолько, блин, огиден, отвратителен и вообще, ну, он не интересен. Он, знаете, вот это, наверно, плохо, что я так говорю, что, блин, ну, это как, знаете, ну, на одном поле, короче, не сядешь там, да. Настолько ну, не прымаю. Ну, вообще не хочется с ним размаўляць. Вообще поражает, как Белсат и Еврорадио приглашают взяточника и коррупционера Кныровича в качестве эксперта. Ну, он получает грошы. Я вам скажу, что он за грошы будет рабіць все, что заўгодна. То бок, ну, что, нормально, он ходит в студию. Я не ведаю, якая там у него зарплата, но не думаю, что 5. 5-то наўрад ці. Ну, а что, ходит себе нормально, прыгожа это, там все улыбаются, кофе пьют. Вось, дарэчы, ён, ну, даволі разумны чалавек, ну, то бок прысутнічае. І ён, дарэчы, выглядае на фоне, у него свои праграмы, і на фоне гэтых продажных дарог этих конченых, этого Мицкевича, этого, это, Борозенкова, ну, он выглядае нормально. Ну, у него нет таких как бы заходаў. Тых-то прымушаюць, Ковшик, ну, накидываться там, да, писать всякую херню или казаць, а у него всё атмосфера, и он там сам себе, и да я скажу, что и прогляды у него там нібыта ёсць. І так выглядае, хто не ў курсе, скажет: "Кнырович офигенный чувак, потерпел от Лукашенко, палітзняволены". На хартыі ёсць, што он палітзняволены, напечатано, он гэтага не абвергае, я ему недавно посылал, и всё. Ну и четко. Так этот Алексей дифирамб пел тихо в недавнем видео. Ну, слухайце, ну, да пускай он поет дифирамбы кому заўгодна, ён так лічыць, гэта яго. А што гэта мяняе? Што гэта нейкім чынам яго ганьбіць у плане, што яго можна падманваць, калі ён Тихановской дифирамбы поет? Так я тоже Тихановской дифирамбы пел, когда приехал. Ну, я тоже там Тихановская, там, я думал, типа, это крутая, типа, чувиха, ну и что? Ну, ён не разобрался, ён, можа, ніколі не разбярэцца, ён не імкнецца разбірацца, потому что у него, он ходзіць на працу. Учора Галина Ивановна кажа: "Ой, дзякуй, Латушка". Да, блядь, да Латушка там вообще ни при чем. Он просто, как они любят, подошел к решаемому вопросу и там постоял. Ну что, мне трэба было ей там гэта тлумачыць или что? Гэта значыць, што яна нейкая не такая. Так сколько ей трэба разобраться? Яна толькі вышла с тюрьмы, 5 лет просидела, 5 лет! 5 лет просидеть у турме. І хто, а яны ж спецыяльна і выходзяць там абнімацца, цэлавацца на фоташкі, чтоб потым вось, а чалавек ён же, ну, хаця зараз уже многія думаюць, што да ну его нафиг. Ну, дзякуй вялікі за данат, Біггі Бой. Дзякуй за твою працу, дзякуй вам, што глядзіце, дзякуй вам за то, што дапамагаеце. Таму што для мяне любая падтрымка, яна істотная. Вось, і я зараз, планов дофига у мяне, і у мяне ёсць добрыя слівы. О, ничего себе, 100 злотых. Нифига себе, дзякуй вялікі. І зараз у мяне, блин, тут слили тоже офигенную информацию. Ну, я хочу доделать всё ж таки на польскай мове про Цэнтр беларускай салідарнасці, а потым уже праспект. А то, что мне скинули, пакуль што не буду казаць, но это уже маё асабістае. Это про журналістаў, то бок пра выданне, да? Пра выданне. Так, вот сколько человек пережил, всё равно верит им, даже обижаться на него. Да, не стоит обижаться. Вообще, ну что? Что обижаться? Ну, что на него обижаться? Чего он так думает? Вот, нормальный мужик тупит немного. Ну, вот как бы живет себе человек жизнь, у него ж там онкология. Он там, ну, в чужой стране, ну, и работает тяжело. Ему ж сколько? Он где-то на 2 года мяне старэйшы, и он, блядь, с этим, с отбойным молотком где-то на стройке работает. Ну вот что он там будет, разбирается, думаете, он смотрит там эти Еврорадио там или там меня смотрит? Нет. А Мацкевич у гульні гуляется, спонсоров нашел. Учитесь у него, салаги. Ну, и я скажу толькі, што, напрыклад, наконт яго скажу, што ён столькі гадоў у палітыкі і нічога не зрабіў. І то, што ён зараз ну, я не хачу прыніжаць ягоную працу, да, но і калі гэта паможа нашай справе, калі гэта нас паверне домой, я яму скажу вялікі дзякуй. Лявончык большие грошы паслаў у Беларусь праз Беларусь банк, а іх заблакавалі беларускія ўлады. І ўсё, грошыкі туту. Прывітанні Баклагіну. Баклагін, да, гэта тесть Лявончыка, правая рука Лукаша. Ось, блин, что-то я с этой историей как-то не знаёмы. Вот бачыце, я до сих пор, я 2,5 года просидел, я не могу наверстать, а вы хочаце от жанчыны, которая вышла паўгады таму и Латушку хвалит. Что вы ад яе хочаце? Ну да, Баклагін — гэта сур'ёзная фігура, пасля этого, как же его, Виктор Шейман, и он адразу ідзе пасля яго па магутнасці. Вось. Василина, если что, скиньте мне вот эту матэрыяльчык, спасылачку. Дзякуй. Так, с синепалым режимом Тихановской на боротьбу. Так, подождите, что-то через такие конторы на карточку Беларусь банка перечисляют прямо сидельцам. Ну, что-то вот насчет этой карточки Беларусь банка, то, что Алексей говорил, ну, такое, как бы, блин, ну, это он вышел в 24 годе, в 23-м, ну, это просто такое, ну, это слухать, уже все давным-давно понятно, что никто на такие карточки не посылает. Так, через такие конторы вычисляют про гроши тестю Левончика. На боротьбу с режимом будут просить. Синепалым режимом Тихановским. Так, вот, дзякуй за донат. Так, нет совести, нет своей позиции у человека. Флюгер без принципов. Ну, это знаете. Ставьте лайки, калі ласка, у вируса. Да, это шатко было, Сергей. Не понял. Паважанае спадарства, дзякуй вам вялікі, што былі са мной. Дзякуй за данаты, дзякуй за вашу дапамогу, за вашу падтрымку. Спадзяюся, што, не гледзячы на тое, што я был уставший в начале и так подтупливал немножко, вот, все-таки информацию я донес так, как надо, и про Аист, про Кныровича, Егорова, Колоса, Бекиша, который, кстати, тоже давным-давно сидит на грантах, а это, опять же, не злачынства, это просто бизнес, просто деньги, просто этим людям Беларусь нахер не нужна, и я спадзяюся, что яны туды ніколі не вернуцца, потому что за тое, что яны тут рабілі, яны там просто, ну, им тут будет лепей, будут у гэтых структурах сябе працягваць жыць. Все, шаноўнае спадарства, жыве Беларусь, Божа, храні Амерыку, нех жыве Польска, вось, і слава Украіне. Дарэчы, сябры, магу вам, калі хаціце, параіць школу польскую, я зараз там занимаюсь и слушаю подкаст на польском языке. Блин, так легко, такой прыемны голас у чувака, пан Пётрык, можа, хто чуў. Пра ўсё кажа, пра ўсё понятно. Ну просто не, ну, такой дзіўнай. Я, ну, на дастаўцы езжу, слухаю его и мацнею, мацнею по-польскі. Ой, скоро буду по-польски дубасить все расследования. Ось. Ну все тады. Хей, хей, да пабачэння. Ён не з офісаў, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, Пятрухін. Заўтра кожны з нас, пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве!